Jo, merci, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen. D'Thematik vun de Bankekonten ass eng, déi eis scho méi laang an Otem hält. Net méi spéit wéi virun enger Rei vu Wochen eng bekannte Bank hei vun der Plaz decidéiert huet, Dausende vu Konten zouzemaachen, war dëse Sujet erëm eng Kéier komplett an der Aktualitéit. An dofir sinn ech och frou, wéi ech an de leschten Deeg konnt liesen, datt elo 15.000 Konte vun deeër Bank op eng aner lëtzebuergesch Bank automatesch transferéiert ginn, soudatt déi 15.000 Titulaire vun engem Kont also och elo erëm en anere Kont hutt. Dat ass eng ganz positiv Noriicht. Bleift awer, datt besonnesch um Niveau vun den Entreprisen, och de Start-uppen, nach ganz vill esou Entreprisë Problemer hunn, fir nei Konten opzemaachen. An do hate mer jo och virun enger Rei vu Wochen an der Finanzkommissioun e längert Gespréich och mam Direkter vun der CSSF. An do war eigentlech ofgemaach ginn, zesumme mat der Bankenassociatioun giff e Vademecum opgestallt ginn, deen och kloer giff d'Konditiounen definéieren, déi all Bank misst respektéieren, wa se en neie Bankekonto opmécht. An dee Vademecum, dee sollt dann och der CSSF pour approbation zoukommen. Duerfir meng Froen un den zoustännege Finanzminister. Éischtens, Wat sinn d'Informatiounen, déi Der generell nach hutt, wat déi bestehend Bankekonte vun där bestëmmtener Bank ugeet? An zweetens, Wou si mer mat deem Vademecum drun? Ass deen entretemps approuvéiert ginn a gëtt deen och kommunizéiert a publizéiert? Merci. Merci, Här Mosar. Dann ass elo d'Wuert um Finanzminister. Här Finanzminister. Merci, Här President. Ech soen och dem Laurent Merci, dem Laurent Mosar Merci fir dës Fro. Pardon. Jo, Dir hutt dat richteg ënnerstrach. D'Liewen zu Lëtzebuerg ass net einfach ouni Bankkonto. Ech mengen, d'Leit hunn duerfir e Recht op e Basiskonto, wou se kënnen hir Pai kréien, wou se kënnen hir Pensioun kréien, awer och e Konto, wou se kënnen elementar Rechnungen dermat bezuelen, wou se kënne Suen ophiewe goen a wou se iwwerhaapt kënne Basisoperatioune maachen. An dat Recht, Dir Dammen an Dir Hären, dat ass och an der Gesetzgebung ass dat verankert, gëtt oft vergiess. Virbehaltlech natierlech zu all deene Gesetzgebungen, déi sech mat Wäisswäsche vu Suen a Finanzéierung vun Terrorismus bekëmmeren. Et ass och wichteg ze soen, dass dat Recht an der Praxis zu Lëtzebuerg ëmgesat gëtt. Nämlech sinn et déi grouss Banken zu Lëtzebuerg, dat ass d'Spuerkeess, dat ass d'Raiffeisebank, d'BGL, BNB Paribas an d'Post, wou sou Basisoperatioune mussen ubidden. An d'BIL, d'Interbank, déi hu sech och deem fräiwëlleg ugeschloss. Dëse Punkt, dat wësst Der, war am Summer, et war an der Ouschtervakanz, eklatéiert, weess ech nach genau, Géigenstand vun Diskussiounen, ech mengen, ech däerf dat hei oppe soen, vun der Kontoschléissung vu ville Konte bei der ING Bank. An der Tëschenzäit, dat hutt Der och an der Press gelies, ass elo en Accord fonnt ginn zwëschent der ING an der Banque Générale. An deen Accord, dee betrëfft ronn, loosse mer soen, ronn gesot 18.000 Clienten. An et ass e Prozess vun enger Iwwernam vun deene Konten, dee soll bis de Summer 2025 dann ofgeschloss sinn. Déi betraffe Clienten, an ech wëll dat wierklech eng Kéier ënnersträichen, déi mussen lo net bei d'Banque Générale wiesselen. Si kënnen sech och eng aner Bank eraussichen. Mee duerch deen Accord vun deem Transfert gëtt dat natierlech méi einfach. Dir erënnert Iech, d'Fortuna Bank an der Zäit, déi hat en änlechen Accord mat der Spuerkeess. Dat heescht, do sinn och eng ganz Rei vu Clienten, déi vun der Spuerkeess deemools vun der Fortuna un iwwerholl goufen. D'BGL, kréien ech gesot, déi hätt och hir Ekippe verstäerkt, fir datt déi Clienten, déi potenziell elo kënnen eriwwertransféiert ginn, datt déi och richteg encadréiert ginn. An déi national Finanzopsiicht, nämlech eis CSSF, Bankenopsicht, déi kuckt dat och am Interessi vum Client. Den zweete Punkt, deen Der mentionnéiert, dat ass deen, Wat sinn d'Konditioune fir zu Lëtzebuerg e Kont opzemaachen? An Dir als aktive Mënsch vun der Finanzplaz, Dir wësst och ganz genee, dass dat e Souci ass an dass dat och en Element ass um Niveau vun der Kompetitivitéit vun eise Banken. Richteg ass, dass d'CSSF iwwert déi lescht Woch, an ech krut dat och vum President, vum Generaldirekter vun der CSSF confirméiert, dass déi e sougenannte Vademecum, deen d'Bankenassociatioun, nämlech d'ABBL, ausgeschafft huet, wat ee muss alles vun Ufroen erfëllen, dass si deen approuvéiert huet. Wat heescht dat da elo konkret? Majo, dass dat esou eng Zort vu Guide ass, wéi d'Banke solle wat fir eng Ufuerderungen dass se sech stellen. Dat ass de berühmte Prinzip vum Know your customer. Dat heescht, wat fir eng Froe muss ech stellen a wat fir eng Beleger muss ech hunn, fir dass esou e Kont kann opgemaach ginn oder net. An dat betrëfft all Gesellschaft, dat geet vun der Start-up bis at déi kleng a mëttel grouss Betriber wéi och Filiale vu grousse Gruppen. Dëse Guide soll Mëtt Dezember, also a 14 Deeg, publizéiert ginn. An dat ass, kënnt och nach zousätzlech, an dat ass wichteg ze soen, ech weess, dass d'Zäit ofleeft hei, fir d'ASBLen, fir Syndikater, fir Trusten a fir Investmentfongen, do wäerten déi Guidë fir an deene Wochen dono kommen. An ech mengen, dat ass eng gutt Nouvelle fir d'Finanzplaz, soudass déi Froen, déi do opkomm am Summer berechtegterweis, dass déi och gekläert sinn. Soen ech Merci.